State Kakshunga, SSA, Sangayam Sports Association, Day 2 first match haophok pairamina, blue jersey sangda khaleina Winning Atongna, kala red jersey sangda khaleina Teinamna. Center line li Winning Atongwui jersey number na haophok luishitda, 10 li bat luishitda, number 1, 6, 16, pass, 15 li luishitda, 15 na kathak chang li ball chi Teinamwui number na receive sāluishitda, Teinamwui number 9, jersey number 9, kapaingarokda, number Winning Atongwui, shooting ball, 13 na block out sāluishitda, Teinamwui jersey number 13, Mister Shokyarna, throw hi jersey number 21, Mister Loshangna luishitda, khayon khaleiwui vang, khayon khaleiwui vang, free kick akha, free kick akha. Free kick akha, Winning Atongwui sāluishitda. Winning Atongwui, jersey number 5, Mister Makuisingna, short pass hithāda, jersey number 1, 6, 16 li luishitda, Mister Makuisingli luishitda, Winning Atongwui Makuising to jersey number 10, jersey number 10 to 6, 6 to 10, mathālāk kahai pass sāmamānlaga hithāda, Teinamwui side vang, Teinamwui side vang, tākhavai ngarā, number, kapaingarokda, khayon khaleiwui vang, khayon khaleiwui vang. Free kick hi Mister Winning Atongwui Makuisingna free kick hi kathak tāluishitda, Teinamwui goal side vang, ball hi rokhatlei, offside da, offside da hithāda. Ithumwui mashun khui yangmina, khongluishitda free kick hi aruila Teinamwui jersey number 4, jersey number 4, team captain, Mister Khingbam WS na free kick hi khuikhavai rāluishitlei, yangkazakzak khuilaga, kathak changmi kahai ball hi Winning Atongwui goal phanglam changli number khayon leiluishitda, khayon leiluishitda. Direct kick hi, direct kick hi Teinam, Teinamna Winning Atongwui goal phanglam changli khuikhavai rāluishitlei, team khaninili, team khaninili khamahai ching sāranu. 14:21 remaining khalei, number Mister Narshan Teinamna, mathālāk kahai shot khuiakha off target sāhaida, goal kick chance hi, goal kick chance hi, Winning Atongwui jersey number 5, Mister Makuisingna khuikhavai rāluishitdalei. Mister Makuising, yangkazakzak khuilaga center line li kathak changmi, number 9 na kathak changmi flick sāpai sāakha, number Teinamna paikhuilaga, Teinamna kathak tāmi kahai ball hi Narshan, number na paingarok, aruila Teinamwui, number 10 na singla, back ball to jersey number 9, back ball to jersey number 14. Back ball sālaga, sākazek khaleiwui vang, sākazek khaleiwui vang, hupna run sāmlaga, hupna run sāmlaga. shokluishitlaga number 16 Khuiningado, pass to jersey number 9 milaga number 14 yangda shokshok sai kha number Khuiningado clearance miluishithaira. Arui jersey number 4, jersey number 4 team captain Tengnyamna kathakzang hiwui ball chi Mister number 9, Mister number 9 na singdalei. Mister Mashungbhai, number Khuiningado, number 9. Kapai khuiluishitlaga, 16, 16 number thālāk kahai pass akha namtāluishithaira, number Saikli namtāluishitlaga, 6, 31 hithāda. Kapai ngarokdalei, number Tengnyamna kathakzang luishitlaga, Kailash Lagaina, jersey number 16, 16, Mister Thungshingli handball khuiluishithaida, free kick hi Tengnyamna khuivai ngarānluishitdalei. Mister number 4, Tengnyamwui jersey number 4. Khayingbamna free kick hi kathakvai ngarānluishitdalei. Khayingbam, team captain Tengnyam. Hithāda Mister Khayingbamna yangkazakzak khuilaga ball phang yangchangli kathakzak luishithaira kha number Khuiningado number 6 na clear out sāluishitda, throw hi Tengnyamli samphangluishitdalei. Tengnyamli number 9 samphangluishitdalei. Number na mathālāk kahai crossing ball phang yangchangli kathakungluishitda. Number 21 receive sākhuilaga khayon khalei chiwui vang, khangapaili khayon khalei chiwui vang. Free kick hi Khuiningadowui jersey number 6, jersey number na khuivai ngarānluishitdalei. Kathakchangmi kahai ball chi center line li, center line li, Khuiningado, Tengnyam kapai ngarokdalei, Khuiningado number 9 receive sākhuilaga pass to jersey number 10, Khuiningado, Khuiningado number 10, jersey number nishoklaga, 1, 11 na. Mathālāk kahai crossing akha, Tengnyamwui number 11. Mathālāk kahai crossing akha unglu, Mister Mahaimung, Mister Mahaimung, mathālāk kahai crossing unglu kha, Kailash Lagaina outside khuihaida goal kick hi, Khuiningado jersey number 16 li, Mister Theishingli short pass eina haophokluishitda, Mister Theishingna singdalei, Theishing to jersey number 15, 15, 15 to 31, Khuiningado, Khuiningado 31 to 21. Pass sāmamānlaga, Tengnyamwui side box singkhavai sāakha, arui ball hi Tengnyamna khuiphungluishithaira. Tengnyamwui number 10, Tengnyamwui Naoshang, jersey number 21, 21, control sākhuivai sāakha, miscontrol sāhaira, Khuiningadowui number 9 receive sākhuilaga singphungdalei, Khuiningadowui number 27 li back shot khami ball hi, khabang maoda, Tengnyamwui number na, ball hi line throw thāda khuiluishithaira, number 11, 11. Attention, guys, handball khuiluishithaira. Free kick hi, Tengnyamwui Throw hi Tengnyamna khuimiluishithaira. Khuiningadowui goal pheng lamchangli ungakha, Khuiningadowui defender na clearance khuiluishitlaga, Khuiningadowui jersey number 10, 10 na singdalei. Pass khami miss pass sāhaida jersey number 11, 11, Mister Mahaimung Ramrorna singkaphungkahai ball chi Khuiningadowui goal pheng lamli hithāda singdalei. Back ball to jersey number Tengnyamli miluishitlaga, Tengnyamna mathālāk kahai crossing akha ungluishitda, goal pheng lamchangli, goal pheng lamchangli ungluishitda. Khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha. Khuiningadona khuivai ngarānluishitdalei. Khuiningadowui jersey number 5, Mister Lukuising. Pass to jersey number 10. Number 10 na mathālāk kahai through ball akha namtāmiluishithaira. Number 31, 3 and 1, 31. Pass to jersey number 9 li miakha, Tengnyamwui jersey number 13, 13, Mister Shokyer Baluina clear out sāluishithaida. Khuiningadowui jersey number 16, 16, Mister Theishingna throw hi khuivai ngarānluishitdalei. Khuiningadowui 16 throw milaga, throw li khangui khalang khalei chiwui vang. Hi throw hi Tengnyamwui number na Mister Rayali mitāluishithaira. Mister Naoshang Tengnyam 21 na control sākhuilaga, 21 na kapchang khami ball chi goal pheng lamchangli, goal pheng lamchangli ungzangakha, mi maleisālāk, kida keeper. Khuiningadowui keeper na yangkhuilaga, Mister Yangkhan na yangkhuilaga, Mothanwui ball chi number Teinemna receive sākhuisai, Teinemwui number masi hingdalei, Teinemwui L1, Phuiningaidawui 14 chieina zāda vairokdalei, number 6 kick, Phuiningaidaw, number out shokthuisaida, goal kick chi Phuiningaidawna samphangluishitdalei. Phuiningaidawui jersey number 5, Mister Ngakuisinghna goal kick chance chi khuikhavai ngarāndalei. Kathakshangwui ball chi number receive sākhuilaga, Mister 7 na singmukdalei, number 7. Carry singshokpai sāikha, number Phuiningaidawna carry. Phuiningaidawui ball phai lemchangli, Mister number Teinemna head eina goal attempt sāikha, out shokthuiluishithaida, goal kick hi Phuiningaidawui jersey number 5, Mister Ngakuisinghna goal kick chance chi khuikhavai ngarāndalei. Kathakshangwui ball chi jersey number 10 na receive sākhuilaga Phuiningaidawui 10. Right wing li kaptamluishithaira, jersey number 27, 27, Phuiningaidaw. Ball chi control sākhuipai sāikha, ball china khapamnao kida out shokthuida, throw in hi Teinemwui number na khuikhavai ngarānluishitdalei. Teinemwui number na line throw milaga, number 10 receive sāpai sāikha, Phuiningaidawui jersey number 14, 14 na pass to jersey number 10, miss pass sāluishithaida, aruila Phuiningaidawui number 10 na singmukluishitdalei, namdamikahai ball chi jersey number 31, 31, pānglāk eina ball chi khomdaikha, Teinemwui keeper Theirina clear sāmiluishitlaga, arui center line li Teinem singmukluishitdalei, back ball to Teinem, Teinemwui number na kathakshangwui ball chi arui Mister Naoshang head eina flick sāpai sāikha, Phuiningaidawui number na khuiphungluishithaira, Phuiningaidawui number 10, jersey number 1, pass to jersey number 6, 6 na side kapshokluishithaira, Mister 16, Mister 7 hithāda vairoklaga, number 16, Phuiningaidawui Theishinna clear sāpai sāikha, Mister Bill, Teinemwui Mister Bill na block out sāhaida, throw in khuiluishithaira, aruila Phuiningaidawui number na namdamikahai ball chi number hi khipākha maleisāthu kida, keeper Short pass sāpamluishitlaga, jersey number 13, 13, Mister Shokyarna kathakta, kathak zangwui ball chi arui jersey number 9, Mister Rayana singphungdalei. Mister Mashungvaina singphunglei, back ball to jersey number 13, 13 to Naoshang, head eina flick sāpai sāikha, ayarvak shokthuida, kalashilāk eina ayarvak shokthuida, throw hi Phuiningaidawna khuikhavai ngarānluishitdalei. Phuiningaidawui jersey number Theishinna line throw to jersey number 31. Control sākhuipai sāi, miss control sāhaida Teinem, Phuiningaidawna vairoklei. Teinemwui 13 pass, miss pass sāluishithaida, jersey number 27, Mister Thangmeina singphungdalei. Mister 6 li miluishitlaga, Phuiningaidawui 6 na singphung ball chi jersey number 14, 14 na intercept sāzangluishithaikha, khapamnao kida keeper, Mister Yaruithan, Phuiningaidawui Yaruithan yankhuilaga kathakshangluishithaira, number 10 na receive sākhuilaga, Phuiningaidawui 10 na singphungdalei, singphungda khalei ball chi number 21, 21, Mister Naoshang Teinemna receive sākhuilaga, sākazā khaleiwui vang, sākazā khaleiwui vang, hunakha ngasāmsaida, hunakha ngasāmda khaleina, hunakhawui lungli haophokluishithaora, arui second tier wui first match hi Phuiningaidawui versus Teinem ngareoda khaleina. First half arui ngareoungdalei. Score line li Phuiningaidawui 0, Teinem 0 da, 0-0 eina ngareozatdalei. Team khaninina mathālāk eina spirit leilāk eina ngareochitheida khalei hi theilaga, yaruina ningkashi tarākha phongshokdalei. Team khanini mathāmeida ngareochitheiluishitlu, khanini wish sāna. Number 14, 14, Phuiningaidawna control sākhuilaga, line li thakshangluishithaira. Line li thakshangluishithaira, ball chi 21, 3, 21. Khayon leikahai chiwui vang, Khayon leikahai chiwui vang, Huining Atona Teinem side li free kick akha samphangda, Huining Atowui jersey number 1010. Jersey number 10 na kick khuikhavai ngarānluishit lei. Yang kazakzak khuilaga, jersey number 10 na kazakzang khami ball chi number head, number control sākhuilaga, back ball to number 21 li miluishit lei. 21 na line singdalaga, line singdalaga, ball china khapangnao kida out shokthuiluishit haida, goal kick chance hi Teinem, goal kick chance hi Teinem na samphangluishit lei. Thāda short pass eina haophokluishit lei. Teinemwui number 4 pass, number 1 for 14, 14 to jersey number 11 li miluishit lei. 11 back ball, back ball sālaga number Teinem singluishit lei aruila. Teinem number 3 na singda khalei ball chi kapai vālaga 1 to 1, 11 Teinem li miluishit lei. Teinem na mathālāk kahai minus pass kapshokluishit lei. Number Naoshang control sākhuilaga, Mister Naoshang, 3 and 1, 21 na mathālāk kahai chip ball akha kapshokluishit lei kha. Kha offside, offside tāluishit haida. Free kick hi, free kick hi Huining Atowui, Huining Atowui jersey number na khuikhavai ngarānluishit lei. Huining Atowui jersey number 5, Mister Ngakuising na free kick hi thakshokluishit lei. Teinemwui side li thakshokluishit lei. Teinemwui jersey number 1, 3, 13 head, pass to jersey number 21, Naoshang. Naoshang pass to jersey number Bill, 7 Bill, Teinemwui Bill, Bill jersey number 9, Mister Mashupai, offside da, hithāda offside tāluishit haida. Free kick hi aruila Huining Atona samphangluishit lei. Mathālāk kahai pass sāmamānda singdakhavai sāi kha, kala shilāk eina offside tākahaina. Mathāya, number 9. Mathāya. Free kick hi Mister Theishing, Huining Atowui Mister Theishing na kathakshangluishit lei. 21 receive sākhuilaga Huining Atowui 2 and 1, 21. Back ball to jersey number 10. Jersey number 10. Kapai ung, kapai vā, kapai ung, kapai vā. Akha, akha, khani katsā shokkhuilaga mathālāk kahai through ball akha namdamluishit lei kha. Kha. Kala shilāk eina offside tāluishit haida. Offside tāluishit haida. Free kick hi team captain Teinem jersey number 4, Mister Khayingpam na kathākhavai ngarānda lei. Mister Khayingpam. Yang zakzak khuilaga ara eina short pass jersey number 13 li miluishit lei. 13, jersey number 4, Mister Khayingpam. Khayingpam na line kathak tāmiluishit lei. Number 11. Number Teinem na singphung lei. Teinem na side vāka Mister Bill li kapshokluishit lei kha. Khapangnao kida out shokthuiluishit haida. Throw hi, throw hi Huining Atona samphangluishit haida. Huining Atowui Mister Theishing jersey number 16. Throw to jersey number 9, 9, 9, 99. Kapaingarok lei. Mister Bill na receive sākhuilaga number Khayon khalei chiwui vang, Khayon khalei chiwui vang. Free kick akha aruila jersey number 16 Huining Ato, Mister Theishing na free kick hi kathākhavai ngarānluishit lei. Mister 16 Theishing na kathakzang khami ball chi Teinemwui defender na head eina clearance miluishitlaga arui center line li Huining Atowui number na singphung lei. Number Khayon khalei chiwui vang, Khayon khalei chiwui vang, hithāda ithumwui mashun makhui yangmeina. Mashun makhui yangmeina titi ne athishurda. Number 4 Teinem na free kick akha Huining Atowui side vā kathākhavai ngarānluishit lei. Mister Khayingpam, Mister Khayingpam na rungkhuilaga kathakzang khami ball chi goal phei lemchangli, goal phei lemchangli keeper Teinem hithāda tāi kha. Number Naoshang shokthuikhavai sāi. Aruila Naoshang mathālāk kahai shokthui kha. Jersey number 2 and 1, 21. Teinem. Choidunga naoshang, mathālāk eina shokti. Kha clash lāk eina ayarva shokthui kahaina. Koki chi jersey number 5, pass to jersey number 15, 15, 15 to jersey number milaga, number intercept sākhuili shilāka, Teinamwui number 11, 11, Mister Mahaimung Ramrorna mathālāk eina shot khuili shida. Kha, awui chi off target sāhaokida, goal kick chance hi, goal kick chance hi. Huiningatowui jersey number 5, Mister 21, Mister Naoshang singphungdalei, Teinamwui Naoshang, pass to jersey number 14, 14 na kapzang ball chi mi maleisālākthuda, Huiningatowui keeper, Mister Yareithan na yonkhuilaga kashongli shitaire, center line li Teinam, Huiningatowui paingaroklei, Huiningatowui number 6, 6, 6 pass to 9, 9 to 6, 9 to 6, 6 na singphungdalei, pass to 27, 27 li mitaikha number 3. Teinamwui number 3, Raya Vashina clear out sāli shitaida. Throw hi Huiningatona khuimili shitaire, number na paingaroklaga, number out shokli shitaida, aruila throw hi. Number, Teinam na singphunglei, Teinamwui number na kapung khami ball chi Mister Naoshang receive sākhui phaisai kha Huiningatowui number na paikhuilaga number 10 na mathālāk eina pass sākaptamli shida, defender jersey number 4. Team captain Teinam na katai ni clear out li shida, arui Teinamwui number na mathālāk eina pass sākapshokli shida, Teinamwui number 10 na singphungdalei ball chi, goal phai lemchangli, back ball to jersey number 11, 11. Miss pass sāhaida, miss pass sāhaida, Huiningatowui number na, Huiningatowui number na clearance mili shida, arui center line li, center line li paingaroklaga out shokli shida, throw hi Huiningatowui number na thaklāk eina throw hi khuimili shida, number 6 na singphungdalei ball hi, 6 pass, number paingarokdalei, number out shokli shida, out shokli shida, aruila Huiningatowui number 6. Ithumwui match hi mathākahai, mathākadalei, mathākahai, mathākadalei. Ringphāye, ningshi, team khani ningda spirit leilāk eina, Mister Mathālākhai, mathālākhai, jersey number 7, Mister Pil Khayina shokkhuiye, kha keeper, Huiningatowui keeper na save sāli shida, line li ground zatle, out shokli shitaida. Teinamwui number, Teinamwui number na throw hi panglāk eina khuimili shitaire, goal phai lemchangli Mister Naoshang head eina flick sāung phaisai kha defender na clear sāli shida, jersey number 14, 14, Mister Panchok Shimrayna, Teinamwui Panchok Shimrayna shot khamathā khuiye kha, kachina nakhaokida out shokhaida, goal kick chance, jersey number 5. Huiningatowui jersey number 5, Mister Ngakuisingna shot hi, goal kick hi khuiphai ngarānli shidalei. Number 7, Pil, Pil, minus pass to jersey number 11, 11, head eina pingzang khuiphaisai kha defender na clear out khuili shida, number 14 kick, number pass, number 11, 11, 11 pass, miss pass sāli shida, Mister number 9 singphungdalei, sākazā khalei chiwui vang, sākazā khalei chiwui vang. Kha, hunakha ngasāmda khaleine, hunakha lungli haophokli shitaore. Number 21, Mister Naoshangna receive sākhuilaga, mathālāk kahai through ball hāngda number, Teinamwui number na mathālāk kahai shot khuiya. Number na mathālāk kahai shot khuiya kha, kala shilāk eina out shokta, out shokta. Ball kick khuilaga lei, sākazek lei chiwui vang, sākazek lei chiwui vang, Teinam medic kathā khuilu, fully report sāmilo. Hello, hi chāda kachithei sāda leiya. Gari number MN03P 1526, MN03P 1526 kala. Theilaga ML05 E 8686. Luishitda MN03P 1526 kala ML05 E 868. Gari mapu khani hina khavā khon shāda leiakhava, naniwui gari chi kathā khuilungli side sāmi khavai, khayā kashina poda leiya, naniwui gari parking kasā china hili inconvenience leihaokada, ot khaung khavāli kasak khana kachungkha leihaowa, chieina gari mapu khani hina khavā khon hi shāda leiakhava, naniwui gari hi kathā khuilungli side kha sāmilo da luishitda MN03P 1526 kala ML05 E 8686. Nani khani hina kathā khuilungli gari hi side sāmilo kaji hila luishitda khangahot sāda lei. Kala chieina ngasoda volleyball ngareoda khalei men's, women's volleyball, men's volleyball kala women's volleyball. First match hi kupsangki jihaira, first match hi kupsangki jihaira, chieina second match wui vang leida khalei. Second match wui vang, women's volleyball li Talui versus Teinem, kala men's volleyball li Seikhor versus L Phungthar. Women's volleyball, Talui versus Teinem, kala men's volleyball li Seikhor versus L Phungthar. Nanishi khani team khani hina, team matishi hina khavā khon shāda leiakhava, volleyball match hi kupsang mamānki jihaira. Chieina nanishiwui player list eina ngasoda field li report sāmi khavai kaji hila khayā kashina ngahotda lei team mati hina. Nanishiwui khangarān chi sākhuilaga field li report kha sāmilo. Men's volleyball second match li Seikhor versus L Phungthar, kala women's volleyball li Talui versus Teinem. Team mati hina khavā khon hi shākha, nashi matishiwui team player list bing chi rāmi kasang eina ngasoda player bing chinala khangarān sālaga field li report sāmilo kaji hila luishitda khangahot kasāna. Throw hi Huiningatowui number na throw miluishita, number Paotheiva, Paotheiva throw midai, throw kila shilāk eina out shokthuihaida, out shokthuihaida. Goal kick chance hi, goal kick chance hi, Teinemwui keeper, Teinemwui keeper Mister Theirina goal kick hi short pass eina haophoklaga jersey number 4 li miluishita, 4 to jersey number na singphungda lei, number 3 na singphungda khalei ball chi number 3 on khalei chiwui vang. 3 on khalei chiwui vang free kick hi, free kick hi Teinemwui jersey number 4, team captain Mister Khayingbam, Mister Khayingbamna free kick hi kathang khavai ngarānluishitda lei. Mathak shangmi kahai ball chi number Huiningatowui side vang ngarāzatda lei. Huiningatona free kick akha samphangluishita, free kick hi jersey number 10, 10 vang ngarānluishitda lei. Yangda chapchap khuilaga jersey number 10 na kathak zangmi ball chi kaphei lamchangli number 4, Teinemwui number 4 na head eina clear sākhavai sāi kumva tāthuida out shokthuiluishitda arui hi corner chance. Huiningatona corner kick hi khuikhavai ngarānluishitda lei. First sākhui da samphangkhui haira. Chieina additional time hi team khanini 1 minute extra time leilei. Goal kick chance hi Changnyamwui Mister Theiri, keeper na khuivai ngāluishitdalei, keeper, pass, short pass haophokluishitlaga jersey number 1, Theiri Kharping, Changnyamwui singphungdalei, singphungdalei, kapai, kapai vālaga, kathak tāmikahai ball chi, Huiningatowui side vak, Huiningatowui side vak ball chi, number 7, 5, panglāk eina ball chi kharamtaiakha, out shokthuiluishithaida, out shokthuiluishithaida, corner, corner kick hi. Mister jersey number 1, 4, 14, Banshok Changnyamna kathak khavai rāluishitdalei. Jersey number 1, 4, 14, Banshok Changnyam, Mister Banshok na. Yang kachakchak khuilaga, yang kachakchak khuilaga, kathak ungkahai ball, ball phenglāk changli ungzangakha, kalāshilāk eina out shokthuihaida, goal kick hi, Huiningatowui, Huiningatowui number na khuivai sāakha. Atamwui lungli khangareo khangahān sāhaokida, ithumwui second day wui first match, Changnyam versus Huiningato ngareolaga first half hi 0-0 eina ngazangsangngaira. Yarui second half, munna khongwui lungli haophokluishithaora. Second half, munna khongwui lungli haophokluishithaora. Chieina yarui, khimun time sālei ithum second half la, kala second match la yanglāksa kaji yaruili kaphok sāna. Hithāda kachithei sāluishitdalei. Arui football first match hi, first half taira. First half taira, kakhane match khuikida khalei, Sirarakhong versus Ngainga. Sirarakhong versus Ngainga. Nanishinala atam hi mashimān ngasak khavai, football field hili report sāmilu. Kala nanishiwui player list chila khuirāmi khavai kajila ngahotdalei. Achiva, khangareo khangahān ningchung haokida, atam atamwui ningli singkhui khavai sāsa. Football match kakhane hi kupsang khaleoda, women's soccer hi kupsang haora, women's soccer hi achi kupsang khavai sāra, laga semi-final hi Monday li singkā haora. Chithāhaokida 10:30 exactly women's soccer hi singkāra. Team A kala Team B li tāda khalei, Team B, Team A, B li tāda khalei, atam akhali khani hi ngarumlaga ngareo haora, atam akhali khani hi ngarumlaga ngareo haora, Pool A kala Pool B li tāda khalei team bing hina ningli hi haimilu kaja, sākhali khanini sāda ngareora, chiwui vang eina women's soccer li zangkida leida khaleibing, nathumnala ready sālaga ngaraimilu, football second match kup khaleoda women's soccer hi singkāra, kala women's soccer hi katonga singkā khavai quarter final hi aja katonga singkā haora, semi final hi Monday li singkā haora. Chithāhaokida atam atamwui lungli ngarān khavai player list eina ngasoda khangareoli zangkida khalei team kachivawui mibing china, nathumna ground hili report sāmilu. Khipā khipāshili khangarai thuihaoda atam hi delay sāhaowa kaji maleingasakasa. Kha nathumwui ngahānkā khami chiwui lungli ithum khangareo khangahān hi discipline leilāk eina ngareo ngahān ngarumlāksa kaji hi ngahotdalei, kala kachihān kapo sādalei. Women's kala men's volleyball li zangkida khalei second match bingwui player list rāmisang khavai kaji hila latluishitda khangahot sādalei. Nanishina atam hi mashaingasakla, khangareo hi kup, first match hi kupzang khaleoda, ngareokhui khavai, ngareophok khavaiwui vang, nanishiwui player list chi rāmisangmilu, kala nanishiwui players bing chili, mangāli, field chili thanrāmilaga kharā ngaraimi sālāklu kaji hi kapo sādalei. Kala chieina ngasoda women's volleyball, men's volleyball hili second play khuikida khalei team bing chinala ready sālaga khangaraimi sālāklu, ready sālaga khangaraimi sālāklu kaji hila poluishitdalei. Kala chieina Kala ngasoda women's soccer. Women's soccer hi aja quarter final katonga chi ngareosanghaora. Chini chiwui vang eina team kachivana ready sālaga khangaraimi sālāklo. Team kachivana ready sālaga ground li ngaraimilo. Pool A na B li tāda khaleibing. Khangareo avavali khaninishi hi ngareo ngarumhaoki kachine. Chiwui vang eina ready sālaga khangaraimi sālāklo. Women's soccer hi pung 10:30, 10:30 li ngareo phokre. Chiwui vang eina team kachivana women's soccer li sharuk khiki thālei kachivana ready sālaga field li khangaraimi sālo kaji hi kapo sādalei. Leikashiya Huining Ato kala Teinemwui football players nathumna field lungli report sāmi khavai nathumli kapo sādaleiye. Teinem kala Huining Ato players bing report lungli, field lungli report sāmihaolo. Nanishiwui second half hi khuikākhavai sāhaose. Sangmyang Sports Association Golden Jubilee Celebration Day 2, first match Teinem versus Huining Ato. First half kupsangda aruiva second half ngarokhavai field alung zanghaire. Yaruibing shimli pamda khalei avāvang sotnaobing kala sotnao ayarwui eina rāzangda leida khalei nathumnala camp li leisākha ground maksong rāmilu. Khangareo hi mathāda lei, yangngaida lei, ithum witness sāngarumlākse. Ngahotngai, ngahotngai haowe, ngahotngai shon haowe, khiwuivang khala jiakha khangareona mathāhaoda, khangareo hina yangngai haoda, witness sāngarumngailāk haowe, chiwuivang eina ramnaobingli kala ayarwui eina rākasang masotnaobingli ngahotngailāk haowe. Teinem eina Huining Ato first half li score line 0-0 eina leida khaleine, arui second half li kathāda ngarokmi khalei ithum yangngarummisei, kali shitda witness sāngarummisei. Haophokki jihaire. Haophokre da. Teinemwui jersey number Mister Nanaomi, number 10 na haophokvai. Haophokhaire. Back pass sāphungda. Ina back pass sāluishitphungda. Hanungshida. Mister Mashukben tākhuiluishitde. Teinemwui jersey number 9. 9 wui vang eina number na vang paiphungda. Number na khuiluishitde. Number 9. Gat sākhuiphungda. Phungpaikha. Kongli zangkahai leikha chiva. Samda khaleine. Khikha mathāmare, khikha mathāmare. Thumna khaoya alungli karpiphungda. Khangazan ngareo kasā thāda ngareo haoki kachine. Yaruibing khangachee masālākala, pingpanglākhai yaronnaobing mangli, shaplākhai yaronnaobing mangli, ngareoda khalei hi khikha mathāmare, yaruibing mangli, kongli kasang kala sāzir khui kaji hiva football wui phāshok khamiya pa china. Hithāda sāzirpailāk, kongli zangpailāk eina phāshok sākha chiwui vang nei kaji yaruibing ngachee sāpaishini. Aruiva phāshok ngareo paisāsei. Jersey number 10. Mathālāk eina right wing li. Jersey number 7, jersey number 7, jersey number 16, Honda. Number sāungmi, Mister Referee na makhuiya leida, makhuiyawui sign, jersey khongli khongda. Sports Brigade, Brigade hi winning vāthui, jersey number 1, jersey number 5. Thālāk eina kathak sangmi, kathak sangda Teinam wui side rong song sangmi. Ai, ashok tuida. Arui women's volleyball first match, Ringui versus Sirarakhong. Ringui versus Sirarakhong ngareolaga, Ringuina khayui samphang haira. Ngaluishinda Ringui versus Sirarakhong women's volleyball first match ngareolaga, Ringuina khayui samphang haira. Chieina second match wui vang, women's volleyball, Thalui versus Teinem. Thalui versus Teinem. Nanishinala atam mashimān ngasakla field li report sālaga nanishiwui atam chi singkaluishit khavai sāsei. Ringui, sorry, Thalui versus Teinem, Thalui versus Teinem. Nanishiwui player list chila report sāmilu kaji hila kapo sādalei. Yunus Ping Ramnaobi. Nathumli mahotda khalei, nathumli vāngmida khalei, announcer bingna vāngmida khalei, chishatmida khalei chi, ngatinbingna atam chālāk eina vāzangmisersei, ithum sangmayangli ringkaphā eina khuisangsei, ringkaphā eina hotpotda, ringkaphā eina khuisangsei kaji hi mahotngai. Khiwuivang khala jiakha, nathumna chishatda khalei, vāngmida khalei, nathumna manganāsangthura jiakha, ithum sangmayangli mapung phāmara, atamna kaihaora, atamna kaihaora, chiwuivang eina ningsangla ringphālāk eina khuisanglāksei kaji rāzangkahaiya Ramnaobing kala Ramnaobingli hāngngaina. Aruiva khangareo vāshong ngareo vāhaosei. Khangareo vāshong ngareo vākhavai sāhaosei. Winning wui goal kick. Jersey number 5, Mister Mutun Singh na goal kick wui vang mi yangmamānlei, position yangmamānlei, yangkhui phungda mathālāk vang eina kathak sangmi, kathak samphang chi jersey number 27, Mister Thangmei vang sangmi, Thangmeina number li pass sāya, pass sāthuida, number 14 vang shot, number vang shot na. Kai, ishi winning, ishi winning, ishi Teinem maleiakha, ishi winning mang tāpaimana, chiva football wui rules li mamayāmana, chiva offside li da mayaosan, sangmong mi, jersey number 11. Teinem jersey number 11 wui vang eina, number 9 na vang pai, kathak sangmi, jersey number 31 li kathak sangmi, Mister Kenkam na, da ball chi Teinem number 9 pai, clearance sākhavai sāya, clearance sākhavai sāya ayar shokthuida, ayar shokthuida, throw in, Teinem request sādalei. Yaruibing, yaruibing, khikha maphāmara, pizanghai, pongli zanghai kaji hiva football wui thangzana, football da phāshok khami apāna, kala football wui rules semkhami apāna, hithāda phāshokmi sāya, chiwui vang einana, khikha maphāmara, hunna khaoya ningli, khangareo hi resume sāhaoki kajina, khikha maphāmara, yaruibing, khangachee khangazā masāsi, khiwuivang khala jiakha, football da phāshokmi apāna, hithāda pongli zangpailāk, zangpailāk eina phāshokmi sāya, chiwuivang eina yaruibing, masāsi, yaruibingli ponghaowa, khiwuivang khala jiakha, pongli zang, pizanghai chiwuivang, ningteohaisa, kachihai sāpai hi chiwuivang, yaruibingli, hāngngaina. Arui women's volleyball second match. Second match li ngareokida khalei Teinem versus Thalui. Teinem wui player list hithāda pāshokdalei. Yungping Khayi, bag number 10, Samichon W Shimray, bag number 19, Samritha Shongzan, bag number 11, Shangying P Vashi, bag number 17, Ringyapem Khayi, bag number 8, Oreo P W Shimray, bag number 5, Yervin W Shimray, bag number 18, Orshang P Ramror, bag number 9, Ayolan W Shimray, bag number 3, Changlingwon Valui, bag number 16, captain, Soyair W Shimray, bag number 2, Rio John Valui, bag number 18. Team manager Makanmi, team coach Ungchui W Shimray. China Teinem women's volleyball wui player list na. Thalui women's volleyball wui player list. Yinngam Vashum, bag number 4, Sonme Vashum, bag number 3. Themyao Vashum, bag number 7, captain. Sil Langkham, bag number 14. Ngalayar HV, bag number 18. Ngayurmi Vashum, bag number 9. Hori Lungleng, bag number 8. Somiching Lungleng, bag number 6. Ringnichon Shangjam, bag number 10. Chonre Lungleng, bag number 11. Hina Talui Volleyball Women's wui player list na. Chieina women's ranu, men's ranu, second match li zangda khalei nanishina report sāmida mathangwui play hi singkā maman haosa kaji hila khangahot sāda lei, ningshilāk haira. Chieina ngasoda football wui second match khuikida khalei, Ngaingu versus Sirarakhong. Ngaingu versus Sirarakhong. Nanishina khavao khon ishāda leiakhava, nanishiwui player list chi report kasāmilu kala players bingla field wui ngalemli please eina report sāmi khavai chi hila tuila tuishida khayākashi eina khangahotlāka, atam mashai ngasaksa. Nawui mangāli khangareo khangahān hi ayur kachungkha leifa haokada ithum atam singtheilāk eina singlaga khuisingkhui khavai sāsa. Chieina second match li khuimikida khalei Ngaingu versus Sirarakhong, nanishiwui player list chi hili report sāmilu kala players kachivangala ready sālaga kharang raimilāklu kaji hi khangahot kasāna, ningshilāk haira. Khangareo Vakshong ngareivāli khavai sāluishitsa. Khangareo Vakshong ngareivā khavai sāluishitsa. Teniam eina winning pasui khangareo hi jersey number 3, defenders Mister Ayana, clearance mi, winning number na khuiphungda, jersey number 9 li Mister Elvis na, pass sāi, miss pass sāpheda, Teniam number na khuiphungda, number 5 li Mister Sokyawuili, Sokyana number li phungda. Right wing li sangmi, Mister Pure na maosang pass sāi, wing, Mister Pure na wing li thaklāk eina phungkai phungda, number na vang 5 li phungda, clearance mi, center lang sangkang shidi, winning pass wui number eina, Teniam number, mapai ngarok li kha, khangui leida, Mister Pure, maning li, khangui, aphei kakhang chi, nana vayong kasang ara chi, nana kar kasang ara chi, ngui haomei the, na hiva football wui rules li ngui haomei the da, yaowui sign, maphayawui symbol, maphayawui chi phongmi phunglaga, free kick hi, Teniam jersey number na free kick chance khuikhavai, Mister Khingwang, team captain, jersey number 4 na, position yangmamānda lei, free kick wui vang, mi yangmamānda lei. Jersey number 4 na, mathālāk eina, mathālāk eina free kick mathālāk eina goal area li thaisanglāka, thaikasang ball chi number defenders na clearance miphungda, jersey number 21 na, mathālāk eina Mister Yami na, mathālāk eina cross sāsang, cross sāsang ball chi, goal bound speed thangwui pheda goalkeeper na remain theda, goalkeeper na ngairānda pass sāphungda, kasang ball chi sangda rāngai pai lei, Mister Yami, Yami na back pass sāi. Yami na tennis man ni, tennis man na pass sāi, tennis pass sāpheda, jersey number 10, thālāk eina pass sāsai, maning maning thālāk, Mister Rufina. Na thakna tāhaomei the, ishi hui thakna tāhaomei the, ishi Teniam maleiakha, ishi hui thaklāk eina matāpaimana, chiva mamayāmana, football wui rules chiva offside na, chiva mamayāmana da, mamayā. Sign, mamayā symbol, Mister Khong ya ball shi, sachangda ngahon lei, sachangda ngahon tai kha, ball is put pana, yo thak na khaida, ayura so wei, shi goal kick, goal kick, Teniam goal kick. Jersey number, Mister Ban Krishan ni, Mister Khairi, jersey number 1, goalkeeper na goal kick. Short pass eina, jersey number ni, defender jersey number 4, Mister Khingwang na Sokyana ni, Sokyana Sokyana, Sokyana 9 ni, 9 jersey number Mister Makhungpai na, back pass sāluishidi, Bill li sangkangluishidi, right wing li, mathālāk eina cross sāmei, jersey number Bill na mathālāk kahai, mathālāk kahai crossing sāungmei kha, jersey number defender clearance miphungda, kathak sangluishidi, holuishidi, ngahong ngapai ngapai. Winning wui side also ngapai ngapai, kha makhamayā leilui da, referee na, Mister Referee na, makhamayā leilui lei da, makhamayāwui sign miluishit nungailaga, free kick, free kick hi winning pass wui jersey number na khuikhavai khangarān sāda lei. Winning pass wui jersey number kachipāna khuiya, free kick. Position yangmamānda lei, mi yangmamānda lei, free kick wui vang. Yangkhuiphungda mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi number na heading eina, heading eina clearance miphunglaga, hantāluishidi, kathak sangluishidi, chuilāk eina kathak kāmiphunglaga, number Winning number na back pass sākhui phungda, balance miluishit. Number 4, Mister Kingpon na 9, Mister Pion, Pion si, Pion na tanglaga, ball chi phungmamān, mi yangmamān, position yangmamān, thaklāk eina phungshaiya. Defender, jersey number, winning jersey number, defenders, jersey number 15, jersey number Hoping na, Mister Hoping na clearance mi. Ayar shokthuida, ayar shokthuida, throw in ni, throw in ni mathālāk eina, Mister Sokyarna number ni mi. Mister Pacho mathālāk eina position, cross sākhaung ball chi, jersey number, Mister Naosangna goal attempt sākhavai sāakha, makhamayā leida, makhamayā khalei chiva, kongli zangkahai chiva, Mister Referee na, hi kathāda decision minikhala, ithum maraisa. Pizangkahai, kongli zangkahai chiva, yaruibing mangacheelākla, khikha mathāmara, khikha mathāmara, athum fitness na mathālāk eina sākazak zaklaga, phasāla marenglāk eina sākhuilaga, rākazangla khikha mathāmara, hunna khavai alungli ngakarthui phungda, ngareo kasā thāda, chapchāda thui ngareoli haoki kachina, pingpangla khayā mapingmang ngai da. Jersey number 5. Mister jersey number 5 na mathālāk eina kathak sangmi, kathak sang position da lāng sangmi, number 8 na number ngapai ngarok e. Jersey number 10, nawui chi nguihaomei te jihaowa. Mister Hepson, Mister Hepson, nawui chi nguihaomei te da Mister Referee na makhamayāwui sign miluishit tunglaga. Free kick hi Tenyamwui jersey number kachipāna khuinikhala, jersey number 6 eina 4 nganingli, jersey number 4, defenders na khuikhavai khangarān sāra, team captain, Mister Kingpon na mathālāk eina goal area li sāsā, number, number, heading na heading sāngarok e, ya, shokthuida, corner kick, corner kick, second half wui, day 2, first match second half wui, corner kick, khare corner kick, Mister Naoshang Khaidina, Tenyamwui Mister Naoshang Khaidina corner kick chance khuikhavai khangarān sāhaira, position yangmamānda lei, mi yangmamānda lei. Tenyam corner kick. Second half wui khare corner kick sāda, Mister Naoshang, mi yangda lei, position yangda lei. Mathālāk eina, mathālāk eina goal area li, danger sālāk kahai area li sāda. Defenders na clearance sāmida. Tenyam number 1 sāsangshi, Mister Kingpon na chimung lei. Mister Kingpon na mathālāk eina minus mi. Mathālāk eina cross sāungshi, number na ngapai khuishi, Kingpon wui pāng shokzangshi, Kingpon na chimung lei, Kingpon na number li mi, number na, Mister number li back pass, team captain na back pass sāluishit. Mathālāk eina cross sāsangshi, cross sāsang ball Mister Naoshang, Mister Naoshang na ball attempt sākhavai sāi, number na save sāsang. Latluishitda, latluishitda, latluishitda. Winning jersey number 10 na clearance miluishit, clearance miluishit ball chi, Tenyamwui jersey number Sokyarna clear sāsangshi, Pion wui pāng sangsang, Pion na back pass sāshi, Mister Paso, Mister Paso mathālāk cross sāluishit, cross sākhaung ball chi, number 14 na heading eina, Mister Kenan na heading eina clearance miluishitlaga haophokshi. Ngapai ngarok lei, ngapai ngarok ngahomlak lei, center alung center lei, number Kingpon na chest control sākhui phungda, number Mister, jersey number 11 li miluishit, jersey number 11, Mister Mahaimung na, Singphung na sāpho chi number na rāngapai phunglaga. Makasā leida, makasā leida. Free kick, free kick hi Mister jersey number Ngakhuising, Mister Ngakhuising na free kick wui vang mi yangmamānda lei, position yangmamānda lei. Jersey number 5, Mister Ngakhuising na mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi number rāya, jersey number 3 na heading eina clearance mi phung, ayar shok, clear sāphunglaga ayar shokthuida, throw in ni, throw in ni, out throw ni, winning pass jersey number kachipāna khuinikhala. Jersey number 27. Na makasā leida. Ning ngasarmeilu, na ning ngasarmeilu. Nawui chi mathāya kha makasā, makasā khi makhalei lei. Chithāda masālu, masāluipaimara da warning mida yellow card miphunglaga haophokluishit. Throw in hi, throw in hi, winning pass wui jersey number 14, Mister Kenan. Mathālāk eina sangmi, her kasang ball chi number 8, number ngapai ngarok lei, latluishitda line cross sāluida. Throw in hi, Tenyamwui number na khuiluishit, Tenyamwui number Mister Raya, jersey number 3 na Mister Nganaomi, jersey number 10 na Hormi, jersey number 10 na number 14 na back pass sāluida. Mathālāk eina cross sāsangmi, kathak kasang ball chi Pion wui pāng, Pion wui pāng, jersey number 31, winning pass wui jersey number 31, Mister Kenthaina mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi number 6 na miluishitli, 6 wui vang eina Sokya Teinamwui number na clearance miluishitli, latluishitda hantāluishitli, ball chi hankatā ball chi Teinamwui jersey number team captain Mister Kingpamna khuiphunglaga side li pass sāluishitli, Mister Raya li pass miluishitli, Mister Raya eina number na paingarophunglaga number 11 samphangli. Mister Mahamud mathālāk, mathālāk kahai crossing sāungai, ikha number defenders na clearance mi. Latluishitda mashungpa eina tākhuiluishitli, jersey number 9. 11 samphangli, Mahamudna, 9 mi, 9 14, 14 to number 9 na paikhuiluishitli. Number 10 na samphangli, Mister Hepson. Hepson jersey number 21, jersey number Yaimi mi, Yaimi na samphangli, Huiningwui jersey number Yaimi. Ball phungva mi mathālāk kahai, mathālāk kahai crossing sāakha, khipākha maleisāmada, kala shilāk eina ayar shoktheida, goal kick chance khuiphungda, Teinamna haoluishitli, number 4, last three ball. Jersey number 4, Mister Kingpamna haophoklaga kathak sangmi hui, kathak kasang ball Mister Bill vang sangmi, Bill na jersey number 9 ni mishi, 9. Number 5, mathālāk cross sāmiluishitli, Mister Mahaimungna, mathālāk cross, mathālāk kahai goal attempt sāya, mathālāk kahai goal attempt sāya, kha, yawa chime, jersey number 11, Mister Mahaimung, arui goal attempt masā chili, mazangkharar chiwui vang, ning teokahai masālu, ning suitākahai masālu, goal theikakhui kaji hiva, minute wui alungli, second wui alungli theikhuikapaina, chiwui vang eina arui second chance, third chance yangpai fui, khikha mathāmana, arui attempt masā chili, miss sākahai chiwui vang, ning suitākahai, sālākalu kaji hi hāngngailāk haowa, khiwui vang khala jiakha, miss sākahai chiwui vang, ning teohai sākahai, jersey number 9, jersey number na, goal attempt sākahai sākahai. Huining defenders na, nganākhui, sākhuida, nganāshoktheida, nganāshoktheida. Goalkeeper na khuiluishitli. Jersey number eina number ngapangrokli, Huiningwui number na khuiluishitli, Huiningwui jersey number 31, Mister Penkhaina back pass sākhuiphungda, number 16 na mathālāk eina, mathālāk eina kathak sangmi, kathak kasang ball chi goal vana, katheo kathak haokada, goalkeeper na yonkhuiluishitli, jersey number Theiri, Teinamwui jersey number Theirina, mathālāk eina kathak sangmi, panglāk tālāk chuilāk eina kathak sang, kathak kasang ball chi, Huiningwui side mang shoksangda, jersey number Mister Yaimina clearance minikha. Lashilāk eina ayar shoktheida, jersey number 3 Rayana throw in mathālāk eina, Mister Mahaimungli line hi sangmi, Ferguson ball chi number na, masāphunglaga ayar shokluishitda, ayar shokluishitda. Ayar shokli, throw in li, Mister Rayana mathālāk eina sangluishitli, Ferguson ball chi, jersey number Panshok, jersey number Panshok mathālāk eina cross sākhui, cross sākhui ball chi, number, jersey number na, mathālāk kahai goal attempt sāi, Mister Nganaomi, jersey number 10, Teinamwui jersey number 10 na, mathālāk kahai goal attempt sāi, lashilāk eina, nganāshoktheida, ayar shoktheida, corner kick, corner kick, substitutions, substitutions. Teinam substitution. Teinam jersey number out, jersey number in. Jersey number out, jersey number in, jersey number 8 na kazangwui vang. Ishi Teinam khamahai sāranu kajiwui sāngaida lei. Latluishitda corner kick mathālāk eina, mathālāk eina goal area li danger sālāk kahai area li zanglāka. Number na heading eina goal attempt sākahai sāi. Teokha makhaithuida. Ayar shokhaida goal kick, goal kick Huiningwui jersey number 5. Defenders, defenders jersey number 5. Mister Ngakhuichingna jersey number li short pass sākhuiphungda. Number na singphungli, side back jersey number 14, Mister Kenan na, number mi, number 14 na pāng sangda, Teinamwui number 14, Mister Panshok, Panshokna right wing li pass sākahai, Huining passing number na, number na rāmapaiphunglaga ayar shokta throw in hi, Teinamwui number na khuiluishitli, jersey number Panshok mathālāk eina cross sāsangluishitda, cross sākasang ball chi, number Kenan na, number Kenan. Huining passing number Kenan na, heading eina clearance miphunglaga, haophokshitta, number 21, Mister Yaimi, number na miluishitli, number 6, ball phungma, mi yangmamān phungda, clearance mi, kathak sang cross sāsang khavai sāi, number na control sāphungda, kathak sangluishitli, latluishitda, hantālui, hansangluida, number, Mister Jersey number 21 na mathālāka cross sāsāra. Number 27 sāchangda ngahomdalei. Number 27, Mister Thangmei sāchangda ngahomdalei. Goal pana kateokha speed thakmeithuida ayar shokthuida. Goal kick, Teinamwui goal kick hi. Jersey number, goalkeeper Mister Phedi. Phedina jersey number 4 ni. Teinamwui defender, jersey number 4 na chimule. 4 na 3. 3, 3 na phungsang khavai sāya. Line, nawui chi, line teola cross sāhaomeithuida. Makhumyawui side mi phunglaga. Free kick, free kick hi Teinamwui jersey number 4, Mister Thingbam. Mi yangkhu post, mi yangkhu post, mathālāk eina zangni, kathā kazang ball chi, winning wui side ball ko, zangzangni, number na, clear sākhavai sāya, ayar shokra da, ayar shokthuida. Goal kick, goal kick hi, winning wui jersey number kachivana khuinile. Latluishitda, latluishitda, next match wui vang hithāda chihākmingaidalei. Sirā Rakhong rāzanghaira, Ngaingu masi matheirangli, Ngaingu pasina, Thoubal khon hi shāda leiakha, Thoubal khon hi shāda leiakha, nasinada, Sirā Rakhong kha rāzangmihaolu, report rāsāmihaolu kachi, Ngaingu pasila mahotngaiya. Sirā Rakhong pasi akhong eina rāngarai kahaina, match hi, first match hi, Teinam eina winning wui match hi group khaleoda, nani ishiwui match la haophok haora, chiwui vang eina, Thoubal khon hi shāda leiakha, Thoubal khon hi shāda leiakha, Ngaingu pasinala report rāsāmihaolu kachi hi, Ngaingu pasila mahotngai. Aruiva, Khangareo Wakshong ngareiva khavai sāluishitsa. Khangareo Wakshong ngareiva khavai sāluishitsa. Throw in wui vang, throw in wui vang khangarān sādalei. Teinamwui throw in. Jersey number Sokyar. Throw in wui vang mi yangmandalei. Corner kick, corner kick. Corner kick maningmana, throw in na, throw in. Throw in, Mister Sokyar, mi yangkhuda, mathālāk phanglāk tālāk eina zangni, here kazang ball chi, number na, kachingna kachingna, pass, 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 goal attempt sākhavai sāya, number na ngāksanglaga, khavai shi. Jersey number 10, Mister Hepson wui vang eina, number na pai shi, number Hepson wui zang shi. Winning number Hepson wui zang shi. Hepson na mathālāk eina, left wing na mathālāk eina, Tyson wui, cross sāsang kathā kazang ball chi, jersey number 6, jersey number 6 na. Cross sākahai ball chi number 9 kapai khuiphunglaga, jersey number 10, Teinamwui jersey number 10 na. Mathālāk eina Tyson wui, cross sāsang ngahomdalei, sāsang ngahomdalei, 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 kha ball pana, teokha, speed thakmeithuida, ayar shokmira, ayar shokthuida. Goal kick, goal kick hi. Winning wui jersey number 5, Mister Nikuisi, Mister Nikuisi. Jersey number 15, Mister Opin. 16 na goal kick wui vang, Mister Nikuisi. Yarui chi, yarui chi. Chairman kasā, arui hi teo hapno leihai, yaruina pheomi, yaruina pheomilu, aruiva, Khangareo Wakshong ngareiva luishitsa, Khangareo Wakshong ngareiva, aruiva, sāluishitsa. Throw in hi, throw in hi, winning pasiwui jersey number na, Mister Hoping na mathālāk eina, Mister Referee na maningmana, nawui apāng chi, throw in kahaina nawui apāng chi, mangatarmana, smart masāmana, chiva mamayāmana, football wui rules wui mamayāmana, smart sāngasaklu, apāng ngatarngasaklu da, makhamayā sāmiluishit, Mister Referee na makhamayāmiluishithaira, maningmana shaowa, winning pasiwui jersey number, maningmana, nawui khangareo mathāi, kha nawui chiva masāpaiki jimai te, chithāda masāleipaimana, Ningshida, chithāda masāluipaimanei, mormingmei da, yellow card khangkāmi phunglaga, free kick, Teinyamwui free kick. Teinyamwui free kick mikhavai khangarān sālei. Team khani, Huining eina Teinyam. Nani sili, score line wui number na, score line wui number, zero number na, zero number na, nani sili pamsānhaira. Ili kha number miurasi, i pamsānhaira, number miurasi, one mangla, kala two mangla miurasi, zero eina pamsānhaira, da, hopam na. Score line wui 0-0 eina leishon haokada, zero na pamsānhaira, one mangla, two mangla miurasi da, hopamda lei. Nani sili ngakaoda lei, zero akharok themhaira kho. Number zero akharok themhaira kho, nani sili ngakao kazat, nani sili vao kazat na, zero, zero chi akharok themhaira kho kaji players bingli hāngngai. Number 10 na semungda, number 10 wui pāng eina, number 1 kazat. Free kick, free kick hi, Teinyamwui number na khuikhavai khangarān sāhaira. Teinyamwui jersey number kachipāna khuininga, free kick wui vang khangarān sāda lei. Latluishitda, latluishitda, Teinyam eina Huining, nani siwui score line 0-0 eina leishon haida, zero akharok themhaira kho. Inili kha number miurasi, number miurasi, one manglala, two manglala miurasi, zero akharok thenglāk eina vaopamda lei, players bingna shāda leiakha, number milāk haorasi, zero akharok thenghaira, players bingna hāngngai. Number 10 na, number, jersey number 10. Direct kick, mathālāk eina thaimi, number na vāsā. Jersey number, Teinyamwui jersey number, mathāi, mathāi, mathāi. Nang goal chi, kasang kok ngai. Jersey number 11, Mister Mahai, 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 kasang ngai, mathāi, mathāi. Players, arui players maningla, rāzanghai players bingli, hithāda vaomingai, hāngmingai, angathor, angathor, ngathor phak ili, jersey number 11, Teinyamwui jersey number 11 hi, angathor ili, Sansa Hotel chili, SSA Hotel chili, SSA Hotel chili, ili, ningai mathālāk eina coffee mang pamsai, ningai mathālāk eina coffee mang pamsai. Sangkhat SSA Hotel hi taolei, ningai di da khuihaira iva. Khiwuivang khala jiakha, ayala, ayala, ngarai kasā, jersey number 11 na goal thaida khui. Ayala, ngarai sāda, Sansa, SSA Hotel chili samkaphangna. Ajala, SSA Hotel chili samkaphangna. Laga, ngarai kasā, goal samkakhui ya ni kuni. Chieina iva, SSA Hotel li, ngathor phak chili breakfast vākakhui, ngathor phak chili coffee vākhamang iva, kala lei chimaida khuihaira iva. Khiwuivang khala jiakha, ayala, ajala, SSA Hotel li samkaphang, samkaphang mi khani, ayala, ajala, goal thaikhui da thui, chiwuivang eina SSA Hotel li kasang mi iva, kala mahai chimaida khuihaira iva. Aruiva, khangareo vāshong ngareiva luishitsei, Teinyamwui jersey number na, haophok luishitda, jersey number, side defense side li mi, number 14 li mi luishit, 14 wui pāng eina, number 6, jersey number 6 na, Mister Chanmei, Mister Chanmei wui pāng eina, pakhamiyala leida, jersey number pāngshok, nawui chi maningmanei jihaowa, Mister Referee na maningmanei jihaowa, nawui chi nguida lei, na mathāi, na mathāi, kha nawui chili khangui leida lei, chithāda masāpaimanei, chiva masāpaimanei, latluishitda masāluipaimanei, warning nei da, yellow card khangkāmi phunglaga, yellow card khangkāmi phunglaga, free kick kha chi, Huining Varsity. Attack time, 2 minutes. Attack time. Atamna tāmamānmada. Attack time ni 2 minutes sangmihaira. Teinyam eina Huining 2 minutes sangmihaira. Score line li 0-0 eina pamsālaga zero akharok thanghaira da Teinyamwui jersey number 11 zero li thanghaira da goal akha sang. Teinyamwui score 1 kākahaili Huining Varsity 0 eina leili Huiningwui zero chila pamshonhaida, pamshonhaida, ila kha number miurasi, i pamsāhaira, zero akharok thanghaira da vaopamda leina. Chieina Huining Varsity la number mi sāpaiakha, number mihaolu kaji Huiningwui number, Huiningwui players bingna pamhaida, zero akharok thanghai chi. Latluishitda number 13 na line li, Mister Purely mathālāk eina, mathālāk eina. pass sāya kha, miss pass sāthuida, miss pass sāthuida. Number 21 na clear sāsangli, clear sākasang ball chi, Teinangwui side apam sangli, number Sophia na clearance mi, miss pass sāthui. Winning pass mi, number na phungkatā ball chi, Mister Pansokna, Pansokna clear sāthuida. Ayar shokhuida, throw in hi, winning pass wui jersey number, winning pass wui jersey number na. Mathālena sangli, here is a ball to Home Minister. Mathālena cross sāsangli, cross sākasang ball chi, jersey number goalkeeper. Goal hiwui mapu i leithuda. Goal hi ina mayonda khaleina. Ina mapuna aruiva. Jersey number Mister Thailina yonda, mi yangmamānda lei. Position yangkhuida mathālena, kathāsangmi, center along kathāsangmi, Mister Pansokna, mathālena, pass sāya, miss pass sāthuida, winning pass number 3, number 14, Mister Keina. Jersey number maningmana, jersey number 11. Nawui aphei kakhang chi, nana vāyangkasang ara chi, ngaihaomeida jihaowa, Mister Rufina. Nawui chi, ngaihaomeida jihaowa. Free kick, free kick hi, jersey number, Mister jersey number Nukhuisingna free kick hi vāmi yangmamānda lei. Winning jersey number free kick. Mathālena kathāsangli, kathākasang ball chi, goal area li, danger sālāk area li, sālāk li. Number na, clearance mi, Teinangwui number 21 na chimhungle, Mister Naosangpi, Mister Naosang na chimhungle. Full time, full time. Teinang versus Winning. Teiteiwui first match, Teinang versus Winning, ngareolaga. Teinang 1, Winning 0 da goal akha lead sālaga. Teinangna hi samphanghaira kaji, shimli pamda khalei avāva, kala campli pamda khalei campers bing songnaobingli vaomingaida lei. Football first match. Football first match, Teinang versus Winning. Teinang versus Winning ngareolaga, Teinangna yuihaira. Kala men's volleyball, men's volleyball first match, Ngainga versus Phalee ngareolaga, Phaleena khayui samphanga. Chieina ara second match football, second match football ngareokhavaiwui vang, Ngainga kala Sirarakhong, Ngainga kala Sirarakhongwui team bingna ready sālaga field chong mai ngareirāmilu kaji hi khangahot sāda lei. Second match football, Ngainga versus Sirarakhong, nanishinala field chong mai ngareirāmilu.